Bismilláhir Rohmánir Rohím. Alhamdulilláhi Rabbil Álamín. Añí onorár bái Jáfor Arkáni. Assalamu alaikum wa rahmatulláhi wa barakátuhu. Arkan Times or mazé añárar uggwá young bái zibá niki Mistar Ali Johar Indiyat uggwá press conference or mazé házir óil. Rohingya koumor hál haliyotor babote onorá India mazé asó de híine ki goittó sór, ar ki hálotor uore guzoror, ar conference íbar mazé ki óiye de. Mistar Ali Johar bái, onottú zainto saiyum. Walaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Toi añárar conference íba de asé 7 tarík óil Rohingya Human Rights Initiative or torfóttu facilitate gorí gorá gel íba. Íbar agenda accíl de asé ze duwá niki Reuters reporters ore de asé ziyólor mazé gólai raikké, ítarare zoldittú zoldi release gorí di félla. Tar baade ending or mazé 10 zon manúic ziínore niki mari félaiye, ziínor photo niki Reuters reporter íne bair gorí diye, ítarar babote accíl. Tar baade ehón ehón manúic ókkol beci beci Bangladecor uzu aizar goi de, Bormar mazé zalani furani bonno goré de ínor babote. Tar baade Bangladecor mazé manúic asé de ínor hálot baric aile hondilla óibo hoódde. Tar baade Bangladec sorkare oinno zagar mazé loi zailoi, ze zagar mazé loi zair goi yían, loi zaibo hoódde plan gorér, yíanor mazé loi zaile hoilla hálot óibo. Tar baade Indiyar mazé hoilla hálotot manúic, ar fura duniya gura hondilla hálotor mazé ehón Rohingyar ziín niki development óiye, ínor babote añára brief goijjí. Tar baade de asé, Indiyar mazé zaga ekkánor mazé oin dóri óre furi giyé de yíanor babote de asé hotá soille. Toi conference or mazé hosting or mazé accíl de asé Hiba Ahmed, tar baade añí. Hiba Ahmed óilde de asé íba uggwá PhD scholar, JNU, yían ekkán de asé university, tar baade íbar mazé speaker or mazé Saber bái accíl, zibá niki Rohingya Human Rights Initiative or founder. Tar baade ambassador K Fabian accíl, zibá niki Indian Foreign Service or uggwá de asé ambassador. Suhas Borkar accíl, zibá niki uggwá Alternative Strategies Initiative ot de asé giya. Tar baade Tapan Bose, zibá niki uggwá de asé beci dhoóñr writer Indiyar mazé. Toi Doctor Shahid Siddiqui, íba de asé uggwá dhoóñr journalist. Toi yar baade de asé Mong Abdul Khan, zibá niki Rohingya Human Rights Initiative ot de asé editor. Toi ére de asé beca beci media ókkol aiyóre de asé yíanore, íbare de asé capture goijjé, tar baade íbare broadcast goijjé. Toi alhamdulillah de asé successfully íba añára de asé 2.5 gonthar bútore de asé furaiyé. Toi añára de asé ziín niki tinnán agenda loiyóre de asé giya goijjílam, ín alhamdulillah añára reach out gorí faijjí. Mistar Ali Johar bái, onor beci beci cúkuriya Arkan Times or mazé time dór de yíanolla buli. Onora Indiyar mazé asó de Rohingyar activist, youth ókkol, youth leadership dór de ehón ítara bái beradar ókkole Rohingyar hálot ehón ze dorbedor niki ói giyé goi, UN Security Council ottu delegation uggwá giyé, híya baade onore hoi faro OIC r conference zibá niki óiye híba Bangladecor Dhakar mazé óiye. Rohingya koumor hálotor uore onor nozoriya ki dehór, ki ói aibó de híyan dehór. Din bodin conference adde Rohingya koumolla abas uçíyer aiyér sirif. Híya baade híyattún aró honókka de action or mazé zadde dahá no zar. Toi muúntu onora ki dehór? Ji, toi onor sual íba de asé beci complex. Toi yíanor zuwab de asé beci complex. Toi yíanor mazé de asé udu eddikká gorí zuwab dile de asé ki óibo. Toi yíanor mazé de asé hodún zuwab de asé añár nizor opinion óibo. Kiyólla buli hoile de asé bout de asé añárar community r activist ó noóile community member ó ítarar giya loiyóre no milibó de endilla táile táit fare. Toi zibá niki Security Council ottu de asé visit goijjé Bormar mazé. Toi eçe de asé añára hoi fari de ki eçe manúic hodún banai raikkíl, yar baade ítara de asé fisóttu zaiyóre manúic ókkolor loi hotá hoiyé, lekin manúic ínor hálot ehón hondilla óiye hoódde yíanor babote añára zani faijjí. Toi UN Security Council buli hoó, ze hoibó hoó, Rohingyalla de asé eçe bútore zará loi zaiyóre hotá hoiyé, ítaralla negative óiye de. Toi UN Security Council ot de ítarare eçe zotún accíl ettún fán de asé, ítarar muúntu de asé kessú no de, yar baade aigiyóre ar ítarar protection or honókkan de asé ki nai, security nai. Toi endilla aró de asé UN delegation ókkol endilla gil de asé, añára de asé zani, añára zani de ki endilla beci manúic ókkolore de asé endilla dóri dóri mari félaiye, Mondhúttu endilla manúic ókkolore media loi hotá hoiyé de endilla mazé mari félaiye, 2 din 3 din mazé manúic íbar lac mila giyé ar zagar mazé. Toi OIC r hotá hoitó sailé de asé, OIC etodin fan de asé, ki gorí faijjé ar ki gorér hoódde yían ekkán de asé, dhoóñr sual ói boi táke. Ítara 50cánor uore dec. Toi OIC e gorér bóli hoilé dec íinottú de asé, íinoré follow gorá foribó, ítarattú follow mani de asé implement gorá foribó. Zeén niki OIC r ziín niki member country asé, OIC honó ekkán resolution pass goijjé bóli hoilé añára beggúne de asé Bormar uore yían sanction goríyum. Toi 50cánor uore ze dec ziín asé, ítarattú de asé implement gorá foribó. Economy r uore zodi honó ekkán sanction goillé, toi ítarar business loi uore zodi honó ekkán sanction goijjé bóli hoilé, tar baade military service or uore sanction goijjé bóli hoilé, ín de asé implement gorá foribó. Implement no goillé kessú no óibo, OIC no, UN no, meeting gorí uore de asé hál no óibo, zotún foijjonto de asé meeting yíanottú ziyán niki resolution honó ekkán de asé, accá, gom ekkán resolution neilé, resolution yíanor de asé implement, mani de asé estemal no, yíanor de asé guzar loi zaiyóre ham no goré. Toi yíanor mazé de asé arekkán rasta asé, zotodin fan de asé Bormar ziín niki perpetrator ókkol asé, ziíne niki manúic ókkolore zalar, genocide or giyóiye, crime ókkol de asé commit goijjé, íinor de asé beggúnor list loiyóre International Criminal Court or mazé de asé zotodin foijjonto case file no, otodin fan de asé ítara ulda baad tákibo. Arekkán óilde ki, UN ottú de asé ibá genocide hoódde yían de asé zoldittú zoldi declare gorón sa. Toi íinor uore añárar community leader ókkole hoddúr ham gorér hoódde yíanor uore ekkán sual aiyé. Añí bicí hom manúic dekí añárar community bútore ziíne niki Security Council tok de asé foóñsi faijjé de endilla. Toi Security Council foijjonto foóñsile de asé ham yá cúru óde. Ham cúru óde éçe bútore zaiyóre de asé report ókkol diya foribó. Omuk manúicoré omuk tarík endilla endilla maijjé, e farar mazé etozon manúic mari félaiye, éçe bútore endilla endilla list ókkol, omuke maijjé, omuk theramor maincé maijjé, híinor nam. Toi evidence ókkol de asé éçe bútore di fara foribó. Te evidence ín hone dibo? Te añárar community bútottu de asé, fottí decor mazé organization ókkol asé, activist ókkol asé. Te yián de asé criticize goijjé fán mikká óibo. Te yiánolla de asé ín añár opinion dhoilla gorí didde. Te ítarattú de asé añára zodi uggúa comprehensive report magi bóli hoilé, honikka di no faribó. Noóile endilla asé bóli hoilé daháito. Te comprehensive report mani honnánor uore hoduggún manúic, ki hoóde, honokkán farar mazé moijjé. Fara yíanor hoinla hoinla gorí de asé violence ókkol ín de asé óiye de. Hon theramor maincé maijjé. Toi éçe bútore hozon manúic accíl. Éilla éilla report ókkol banai di fara foribó. Hoówa manúicoré de asé rape goijjé hoódde. Maiyafua ókkolore, maiyafua ín honnúa honnúa de. Ítara ehón, ítarar status ki ehón. Toi endilla report ókkol de asé neelai fara foribó. Endilla report ókkol neelaiyóre ín de asé Security Council foijjonto foóñsa foribó. Ín hoóñtte aró ham, zeétte niki case file óibo étte. Toi case file ói baade yó de asé evidence zodi hom óiye bóli hoilé investigation or mazé, yián de asé, ziín niki perpetrator ókkol asé, ítara de asé yiánottú súri zaibói. Toi ínor mazé añárar community r role beci. Toi añárar community bútore organization ókkol asé, organization or mazé expert nái de zaga ínor mazé de asé, añárar maincóttu expert ókkol hire gora foribó, añárar maincólla fúañijja beci asé, dous beci asé. Toi ziín niki PhD scholar asé, master scholars ókkol asé, dhoilla bodhoilla decor mazé, zeén niki Oxford University ttu. Añárar leader ókkolore zodi zaiyóre hoó de ki añárattu eto de asé researcher lager añárar organization or under e. Toi ín de asé beci hom organization e de asé strategically ham gorí aiyér añárar bútottu. Toi ínor uore de asé añárattu diyan diya foribó, to hás gorí youth ókkolottu de asé ínor uore diyan di fara foribó. Ziín niki yá noiya uçí aiyér. Toi endilla de asé, gom decor mazé óiye, gom decor mazé asé de, educated youth ókkol, ítarattú yó de asé, ítarar past ore de asé no fora foribó. Ziín niki oinno oinno koum ókkole de asé, ziín niki Jew ókkolore añára zodi example di bóli hoilé, ítara de asé 500 bosór baade aiyóre ammattá ítara nizor dec banaiye, só. Toi í movement íba hontú cúru óiye? A land for the people without a land. Toi yián mani zaga sára koum uggúa de asé, ekkán zaga yián hoiyóre movement cúru óiye de, yiánottu de asé, ehón ítara uggúa de asé duniyar mazé powerful community, powerful uggúa nation hoiyóre de asé, gom gom dece dhoóra ítarare. Toi añárar koum ekká no faitto hoódde, sual yián de asé, añárar fottí maincóttu de asé, añárar fottí maincóre nizore nize gorón sa. Toi añí age yó mention goijjí de asé, ze ze decor mazé de asé, añárar community ókkolor de asé, strong institution asé. Ítarattú de asé, fottí decor government ókkol loiyóre, ziíne niki añárare help gorí fella willing gorér. ítarar dec ókkolor mazé de asé scholarship ókkol de asé secure gora foribó añárar fuaindolla. Toi añárar gorib talented fuain ókkol de asé scholarship di diyóre de asé, intercultural de asé course ókkol de asé gorí fare de endilla mouka gorí diya foribó, political science or uore, international studies or uore, tar baade de asé peace and conflict resolution or uore, tar baade onno onno professional courses in doctor, engineer ókkol neeli fare. Toi zoto de asé añárar maincór bútottu educated manúic boni aibó, eto de asé strategically de asé añárar manúic ókkole ham goré de, yíanore de asé learn goríbo. Toi inor uore de asé añárattu at the side, humanitarian work or side by side, yíanore de asé no fora foribó. Bangladecor mazé 10 lak manúic ókkol hána hái no farer hoddé, yíanor uore dhyan raká fora foribó. At the same time, añárar community re keéngorí de asé platform ot aní faribó hoddé. Udu media mazé no, udu show giya mazé no, practically platform or mazé aní faribó hoddé, inor uore de asé strategy ókkol banaiyóre añárar community ttu de asé, leader ókkolottu de asé aró actively ham goronnan zoruri asé.